hainohai jotono sari kaham tini bo hainohai jotoni bagui norok phulungna bagui norokni bagui tini bo hainohai norokno ang puilani simung paithak jora mui sugui phulungnai to aboni bagui tini bo hainohai ang hatio thanginai bazar thanginai yaburi bahan wak bahan se baiti pike to bono baike kothok ke song phungnai no bahage thoknai ja bo mahike songka bisi thoknai abo phungnai to hari ke nalene akibar mane kone yago sakna ni baje omongkha wak bahan helapjak no already na jagana helapti pike karon bara nok ni ke bothi ro kase khamte ni bagai a jaga no helapti pike he to helabui ro phuma kham bothi ro rakha gai to ase kosto khali ya norbo bijuna jani bangjang nai ba ke bacha chile jak pani to abani bagai no paima jaga no helabui rakha tu tu riga ke norok nai tung bidu turuk turuk ke bahage kothok ke nongno songe phungnai anong ni lagiyo tongo to umsakena tabo yango tongwani alphayung sini sarik ni mui songnani bagui yango mosotai risum khubui tongo glaini bobo khas rangjak karon mui kothok ji basanai ke bobo muni khrobjak bahairok alphayung kothok ke songmanana bole iko already mosoko thang boba khaginai takari o sui tongkha tabo ngai agori sumna jakbo ari sumbu ko khugui tai oise sumane agon tore fulnai hini wan sui tongo to norok truk truk ke naino tongdi mui khe to dini thoknai ni abatai kuno sanani nangya ekdom first class jeskaba thoknai mui ekdom thoknai aboni ko tabo truk truk goi tongo risum buku khungnani magai bo chesta kai tongo khubui dong truk truk ke tei aboni pore pias bo ma khupkina hai no hai abo bin thani ang bon tini samung boxai rikha haike o jaga o mangso ni logibo susal to thogya no abon bagai alu pias moso sutui jira donia hasing rosam biboi guli paipe kata thoye thotong thopia tabo kike direct box sinai let tabo kike ko box hoya koi sobat orang karon jadi no mane box side mane logi logi ke thoko tero pahing bala aban bagai kutuk sini kutugoi tabo kolkata bilai na thoknai ni song to yo karai ro mei lai mane de hamli ya o aye khrama ni kok tong bala nana dabura ro khalai mani para ni opro khalai mani moi ka to song kan kai karai mane yo mane kubai kata amsa kun kubai no mane betong kata bukti kisah di gerang nak hamseron nai tong kapla ye so ke finally ani mangso mui muni paikha tabuk hingga seng mui kisah kesangka hangkai no kurisa sinaita hingke joto o bidu nai tong nai khapangni takukte bhuk songno khani hamjakma te khakchangma yaparo tei norok bo jodi no norok mangso paitui songna ningke oma gene songdi majon besek rengnai oma ke nai songdi to khakhayo norok bidu jodi norok naithok jagoi to hangke norok ni yak bai like rok sini redi tei norok musungka hangke comment bo khaidi tei norok blai no gok hingke norok ni baya brong no bo norok sajak hangke video no norok share khai redi
jotono no hambai tei hor kaham malai phinai ulo tei usa do.